Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 18. Iti bukod na apagayatan, inikkan na tayo iti na espirituan abiyag, babaan iti sao ti kinapudno, tapno da tayo ti kangrunaan, kadagiti amin aparswana. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyag. Nakaluto akon bakit? Bumangon ka ni Boy. Mamigat tayon. Sika lang ti mga nukayat mo. Awan ganas ko amangan. Buisit kit di kastoy abiyag. Bakit? Anya ka di mananday ta sasawan. Bigbigat pa yan. Nga magkaskasta ka. Umikakit din. Wala daw ako niti trabaho kas janitor. Agnanayon ka di adito'y tayo latan sirok tirangtay ti highway ng agnanaad narto. Anyo no sumapul ka lang iti sa bali at trabaho. Saan aday ta janitor ka lang? Agan anos tayo ka di. Numabalin. Diakon kaya tagnaad dito'y sirok tirangtay. Tay makuna kumamot abalay ti pagnaadan tayo nardo. Ay na bakit? Nangina ti abang ita. Nardo. Napiyad ito'y sirok tirang tayo apag nanaydan tayo Talibre. Tilang taraon tayo tigatangan tayo. May papanitid anong. Adumot ti danon dito'y karayan apaglabaan. Ken pangalaan iti mailuto nga inuman. Jak malipatan timbaga ti asawak. Nagsiyarak man. Mawatak ti karikrik nana. Malo ti bayad ti siyar dito Anyang iti maramidak. 5 pesos. Awan mo't na iturpos ko akorso. Yes, ti lalaki. Isungagan ano sa kiti dito at trabaho. Ay, wait. Thank you. Tapno mabiyag ko ti pamilyak. Diyos ko. Amok nga mom dahil tayo asasadin mi. Ti bayad ko. Tarabayan na kumaiti inaldaw. Di na ko mabaybayan, apo. Nakaturog ka din ti anak ta? Bakit? Juan, itay pay lang. Umeka. Kaduan na kako mararag iti apo. Tada ito iti mangtad ka data iti talina iti biyag. Ken simbang ti panunod. Iti likudan, ti kinamarigrigat tayo. Saan aday ta ti masapul ko? Nupudno matlaang nga adda ti Diyos. Saan ko makastoy ti kinarigat tayo? Ay na, imbag kayo pa'y, Manong Max. Pumanaw kayo dito'y sirok tirang tayo nagaramidan tayo iti abong-abong tayo. Wen, pumanaw kamin. Tadamatan balay mi apag naadan mi. Saling. Makapaapal kayo at talaga. Anya ka dito sikreto yo. Ta nagdaras mo tan arimang ay tibiyag yo. Diskarte lang day ta saling. No kayat mo ti rumang ay. Masapul nga diskarte ka. Surwa mamot ti asawa. Nauma akon iti kastoy arigat, Manong. Anya ay kumati isurok, saling. Di isurom adumiskarte. Awan tumot ngamin ti amuna. Anya? Nardo, uray itad kun alibre kan katid at dumagamit mi. Isupay nga daw sa ranyo. Tane, kaasi kayo mat. Agyaman ak Max. Naimbagpaykan ka. Tanakalungaw kayon itibiyag. Diskarte laeng, pare Nardo. No kayat mo, sumurot ka kanya kenterabi. Ha? Sa dino ko mo ti papananta, pare Max. Awan ti pangibagbagam iti da ito ya. Masanak naminan kan ka. Isu adumag ka. Adda ibagak kan ka. Apo, umayak man. Ne, nanang, da kayo mo't gayam. Ay, agyaman akta na sarakak matlangan ti pagnanaed anyo, anak ko. Ala, umay kayo. Agtugaw kayo pa lang kita Ay na anak ko. Unay matan ti kastoy akasasaad yo. Dito'y laang sirok tirangtay ti pagnanaedan yo nga agasawa.
Ay, una yan agas-gasat mo, anak ya asawa iti dayjay a lalaki. Nan, Agawid talangan iti lugar tayo. Hanggang timatay ka iti bisen ditoy. Kita ang nakakutkutong kan. nanang, saan ang nalakad ay tangay bagbagayo? No pa'y, punumot ang marigatan at dito yan. Pasaray lumangan kami pa yan amangan. Kasla asino anang itaray kan ka iti dayjay a lalaki. Ang gayam, di na kay kabailan nga ipaayan iti nasaya at apanagbiag. Nanang, No kumata ni Brando abak nang tinakiasawaam, di saan kumaakas to'y ti kasasaad mo ita. Ay, di mon tumat inaramat ti panunot mo. Tanakitaray kakit din kan ni Nardo. Nardo ang naggapulang iti kunada a bahay ampunan. pakawanan ako ma, nanang. Ay, Nak amo akas iti pagbanagak, iti panakiasawak ka ni Nardo. Imay ni nanang dito eh. Anya nga iti kunana. Talaga ang mapilitan akon nga umanamong iti imbaga ni nanang kanya. No di mo mapasaya at ti panagbiag tayo. Nauma akon iti kastoy a kinarigat ti biag tayo, Nardo. Bakit? San mat akas ka rin iti agbirok iti kwarta kay tapno mapasayat ko adagos ti panagbiag tayo. Iso nga aganos ka kadipay lang. Dumiskarte kamat ngamin Kitaam ni Manong Max. Nakalungaw dan. Nasayaatan ti panagbiag da. Gaputaam muna ti araramidan na. Di mo lam mo. At tinagtaodan ti ilulungaw da iti biyag. Ket nagtaod iti dakas nga rami. Kas kumay ti panagsaor. Panagtakaw. Kanuan niya pa'y dita kinadakas. Kat, anya ko manukasta. Tinasken. Makalungaw tayo mat, Nardo. Inapod na. Aw-awisan nak ni Max asumurot kan kwa nang agtakaw. Ngamdas ka na jak paalilaw kan kwa na. Sana baling agrigatak. Basta jak pagtalikodan ti Diyos. Linis akong dagiti kubeta. Tayarwar ko dagiti basura. Ni, ada brown abag dito ya. Nalipatan da siguro. Alag ta idulin ko pa. Kita akto tilinaw na inton sumangpuetak iti balay mi. Ne, anya day ta, Nardo. Bagmat. Ginatang mo? Saan bakit? Nalipatan da siguro iti unig ti kubeta da ito'y abag. Ne, adan samot kargana. Anya nga iti kargana day ta abag. Diyak mo tajak pa'y mutlino katan. Busy ako min iti trabaho. Nan, siyak man timang kita. Ala, kita man no niya tilinaon na. Kaya no asino takin ko iti dayta tapno maisubli adagos. Sige. Nardo, nagado a kwarta ti linaon na. Kita man. Nagado a kwarta. Asino nga tatakin ko iti dayta? Ay na, makalungaw tayon. Makalungaw tayon, Nardo. Dollars na gitoy ko naman. Kita man kit di. No danagan kan address ti akin kuka dita bakit? Mabitlaan. Oh, daytoy Ne, passport ko na naman. Kat, danagan ang nakasulat dito Mabalin nga iso ti akin kuka, Nardo. Anya? Agrigrigat tayo lang arudan? Isublimpay lang day ta kwarta? Kumpleto tinagan kan address ti akin kuka bakit? Iso anas kan nga isublik day ta kwarta. Maag ka talaga. Awan panunot mo. Di ka kumapalilaw nga aginteres iti day ta kwarta bakit? Laglagi pam. Agga po sa dilangit ti amin anasayaat. Ken naan anay asagot. Lakay. Pangaasim kumamot Balbaliwa mo day nga ugalim. Sayang ti kwarta no isublimpay laeng. Saan? Ti apo.
Di na kaya tikas na nga ramid. Ta iti bukod na apagayatan. Inik ka na tay iti na espiritu na biyag. Babayan iti sao ti kinapud na. Tapno da tayo ti kang runaan kadagiti amin a parswana. Nukasta mutlaeng, panawamon ti asawam, Saleng. Talagang aramidat day tananang. Nauma akon iti danana. Manipod ita, dito'y kayon balay nga agnaod iti apo ko. Di ka nagsubsublipay iti don na dayjay alalake. Uwan, nanang. Sapay la ko ma. Tamakuntak ko ti numero ti akin kuko iti daytoy abag anaglaon iti adu a kwarta. Hello, good morning. Who's this, please? Foreigner samot na ito eh. Kwa? Ada kanyak ti kwartayo, sir. Hello? Sino da ito eh? Ilocano ti simong bad. Ma'am, siyak ti nakasarak iti bagyo naglawon iti kwarta. Inawagan kayo. Takayat ko nga isubli kada kayo ti kwarta. Good morning. What can I do for you? Ma'am, anya ti kunana? Kunana, anya ka no ti maipainakan ka, kabsat. Siyak ti mawag kada kayo di kalman. Siyak ti nakapidot iti kwartayo. Adoy oh. Ala, umunag ka pa'y kabsat. Ijay unag tayo nga agsasarita. Thanks a lot for what you have done, Nardo. Take this for your reward, which is not much, but is from my heart. Alaam ka no day ta kwarta. Kas gunggunam, kabsat. Sana ka dumadawat iti gunggunak, ma'am. Iso ajak awatan day ta. Gaputarumbang lang isublik ti kwarta ajak matkukwa. What did he say, Marilyn? Can you please translate? He refused to take it, sir. Oh, he'll take his name and address, and when we need a boy, I will send for him. Yes, sir. Kabsat, mabalin ka di nga alaag tinagan kan kompleto nga address mo? Iso nga mintibilin ni sir. Adto iti papel, ma'am. Adanagan kan kompletong address ko dita. Sige, diya ko nagbayag. Mapana kon, ma'am. Sir. Sige, kabsat. Oh, he's a good man. And that is one of the qualifications for a boy I want. And I think I can find a place for him to work into the White House of the United States someday. Diyos ko. Adda surat ti asawak iti pagid-idan mi. Pinanawan dakgaya man ti asawa kan anak ko. Gapo tadyak kabalan nga ipay kadakwada tinarangay apan ang biyag. Diyos ko. Anya tinagbasulak. Apay matin akastoy. Sa nga pulo kat duwan atawan tinapalabas, manipod pinanawam ti asawam. Ngem aging gaita, di pa'y nagparparang apulos ken ka. Anya ko ma. Siguro, nangasawan iti sa bali, nanang. Ay, Awan la tinasakit a bakrang ko. Pasig tumot la ang arigat ti malakaman ti babae ang makitipon kan kuana. nay, adda tao, Saleng. Ingka kitaan no asino. Kumusta kayo ni ti anak ta, Saling? Nardo?
Apay nga itaka lang nagparang. Kunak no nalipata mo ti anak mo. Saan kayo malipatan bagat? Iso ngay mayak. Takayat kayo nga alaan ka ni nanang. Kastamot ti anak ta. Tapno ijay tayon Amerika ngagnaad. Ha? Pudno ka di dayta nga ibagbagam, Nardo? Wen. Inserak nak ti foreigner nga kinkuko iti kwarta anapidot ko. Ngayon sublik idi. May sak akok iti White House. Ket iti unag ti sangapulo atawan ko ijay. Nakagatang akmaten iti makuna abalay tayo ijay, saling. Agyamanak. Agyamanak unay, Nardo. Ta iti likudan ti amin. Di ka pulos nagpanunot nga insukat na kiti sa bali a babae. Nasaya at kaunay nga asawa. Pakawanan ako may tinagkurangak. Itala ang ama amiris ko dagiti bindot ko kan ka. Uray di mo baliksen. Si papakawanak latagan ka. Agsipod tawan ti tawa perpekto, saling. Agyaman na kiti kinapudnom kanyak. Kanti na espirituan abiyag adakan ka. Agyaman aklakay. Gapuday to iti pagayatan ti Diyos. Inikan na tayo iti na espirituan abiyag. Babaan iti sasaw ti kinapudno. Tapno na tayo ti kang runaan kadagiti amin aparswana. Kunana iti Santiago 1, versikulo 12. Nagasat ti tao ngagtalinaed a natibker, bayat ti panakasuot na. Ngamin, no agbalegi, awaten nanto ti bala nga ti biyag, nga inkari ti Diyos kadagiti agayat kanikwana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.